सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यङ्करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति। नाम संकीर्तनं यस्य सर्वपापप्रणाशनं प्रणामो दुःखशमनस्तं नमामि हरिं परं। नमस्कार, स्वागतम। वयं वस्तुतः त्रयस्त्रिंशम् अभ्यासं कुर्वन्तः स्मः। गतकक्षायाम् त्रयस्त्रिंशतितमे अभ्यासे द्वौ अंशौ सम्पूर्णौ आस्ताम्। सप्त अंशेषु द्वौ अंशौ तत्र कृतौ अस्माभिः। तृतीयांशः करणीयः अद्य अस्य त्रयोत्रिंशत्तमस्य अभ्यासस्य। विग्रहवाक्यं लिखत इति अस्ति श्रीनिवास। कथं लेखनीयं तत्र उदाहरणमपि दत्तमस्ति। वेदवित् इति शब्दस्य विग्रहवाक्यं वेदं वेत्ति इति वेदवित्। एवमेव शास्त्रवित् इति शास्त्र द वन हू नोस् द साइंस शास्त्रं वेत्ति इति शास्त्रवित्। पुनः धर्मवित् धर्मं वेत्ति इति न्यायवित् व्याकरणवित् अत्र सर्वाणि विग्रहवाक्यानि समानरूपाणि सन्ति। उदाहरणवत् वेदवित् वेदं वेत्ति शास्त्रं वेत्ति। क्षम्यतां, तत्र शस्त्रवित् न तु शास्त्रवित्। शस्त्रं न तु शास्त्रवित् तदपि। यदि शास्त्रवित् इति पदं तत्र भवेत् तस्यापि विग्रहवाक्यम् एवमेव भवति। शस्त्रं वा शास्त्रं वा। द्वे विद्ये वेदितव्ये द्वे विद्ये उपपत्तये। देयर आर ओनली टू विद्यास् अकॉर्डिंग टू सम सुभाषिता। शस्त्रविद्या शास्त्रविद्या। इदानीं वयं शास्त्रविद्यां विद्यायाः अध्ययनं कुर्मः। शास्त्र शस्त्रविद्या शास्त्र आद्या हास्याय वृद्धत्वे। शस्त्रविद्या हास्याय भवति वृद्धत्वे। यदा तत्र आचार्यः वृद्धः भवति, वृद्धाचार्यः शस्त्रविद्यां यदि पाठयति अध्यापयति तर्हि हास्याय भवति तत्। शास्त्रविद्या न कदापि हास्याय न भवति इति किञ्चित् सुभाषितं वर्तते। एवं वयं शास्त्रमिति पठितवन्तः, शस्त्रवित् इति। अग्रे सरामः। चतुर्थांशः उचितेन कोष्ठकस्थेन शब्देन। ओके, ब्लैंक। अश्वत्थस्य मूलम् अस्ति, ऊर्ध्वमस्ति। ऊर्ध्वमिति चतुर्थपदम्। द्वितीय खकारस्य अश्वत्थं डैश प्राहुः। पंचमपदम् किं पदं तत्र चिनोति भवान्? अव्ययं प्राहुः। श्लोके अस्ति खलु अश्वत्थम् अव्ययं प्राहुः यस्य पर्णानि छन्दांसि। यस्य पर्णानि छन्दांसि इति। अनन्तरं यः तम् अव्ययं वेद सः कथ्यते, वेदवित् कथ्यते। अश्वत्थवृक्षस्य डैश सन्ति, अधः। अन्तिमपदं तदेव, अधः। सो पुनरेकवारं पठामः। अश्वत्थस्य मूलम् ऊर्ध्वमस्ति, अश्वत्थं डैश अव्ययम्, यस्य पर्णानि छन्दांसि, यः तम् अव्ययं वेद सः वेदवित्। अश्वत्थवृक्षस्य अधः सन्ति इति उत्तराणि सन्ति। पदपरिचयं कुर्मः।
यः उदाहरणं दत्तं दकारान्तः पुल्लिङ्ग प्रथम एकवचनम् अश्वत्थम् अकारान्त पुल्लिङ्ग द्वितीय एकवचनं वेद विद वैकल्पिकं रूपं वेद वेद विदतुः विदुः स्मरतु वेद विदतुः विदुः एतानि वैकल्पिकानि रूपाणि वास्तविकरूपाणि वेत्ति वित्तः विदन्ति वेत्ति शस्त्रवित् वेदवित् इति विग्रहवाक्यं वयं दृष्टवन्तः खलु वेत्ति वित्तः विदन्ति इति अनन्तरं वेदवित् दकारान्तः एकवचनं समस्तपदं नावश्यकं छन्दांसि प्रथम बहुवचनं छन्दः छन्दसि छन्दांसि इति सो अश्वत्थम अकारान्त पुल्लिंग द्वितीय एकवचनं वेद विद धातुः कर्तरि लट् ओन्लि एकवचनं प्रथम पुरुष एकवचनं वेदवित् दकारान्त पुल्लिंग प्रथम एकवचनं छन्दांसि छन्दस् शब्दः सकारान्तः प्रथम बहुवचनम् अथवा द्वितीय बहुवचनं भवितुम् अर्हति षष्ठांशः श्रीनिवास ओके कैन डू दैट कंप्लीट द मीनिंग भगवान् कृष्णः अवदत् यस्य मूलम् ऊर्ध्वदिशि शाखाश्च अधोदिशि पर्णानि च छन्दांसि सन्ति तादृशं संसाररूपम् अश्वत्थम् अव्ययं वदन्ति तं संसाररूपं वृक्षं यः जानाति सः समस्तवेदानां ज्ञाता अस्ति। भावार्थं पश्यतु पूरयन्तु सप्तमांशः अन्तिमांशः मन्ये प्रदत्तान् शब्दान् ओके वाक्यप्रयोगः छन्दस् इति यस्य अश्वत्थवृक्षस्य पर्णानि पर्णं छन्दः भवति छन्दः इव भवति यस्य अश्वत्थवृक्षस्य छन्दः क्षम्यतां पर्णं छन्दः अथवा भगवद्गीतायाः छन्दः अनुष्टुप् भगवद्गीतायाः छन्दः अनुष्टुप् इति एकं वाक्यं वेदविद् इति पदेन वाक्यनिर्माणम् यः वेदवित् भवति स एव अश्वत्थवृक्षं जानाति स एव अश्वत्थवृक्षस्य प्रतीकं जानाति अवजानाति सुजानाति न अवजानाति अधिगच्छति यः वेदवित् भवति स एव अश्वत्थवृक्षं सम्यक् जानाति अश्वत्थवृक्षस्य विषये सम्यक् जानाति इति वेदविद् तदिति अत्र दत्तमस्ति पदं परन्तु कस्मिन् लिङ्गे पुल्लिङ्गे वा स्त्रीलिङ्गे वा नपुंसकलिङ्गे वा त्रिषु लिङ्गेषु वा तत्र वाक्यप्रयोगः करणीयः किमपि न मार्गदर्शनं कृतं तत्र अतः लिबर्टी अस्ति स्वातन्त्र्यमस्ति इदानीं भवतः पुल्लिङ्गे वा करोतु स्त्रीलिङ्गे वा करोतु नपुंसके वा करोतु प्रयोगं करोतु पुल्लिङ्गे एकवाक्यं करोतु तदिति पुल्लिङ्गे कथं भवति रूपं सः वेदवित् अस्ति सः अश्वत्थवृक्षः अस्ति सः अश्वत्थवृक्षः सः वेदवित् अन्यत् किं यः संसारमूलं जानाति सः एव वेदवित्
यः संसारमूलं जानाति स एव वेदवित्. सो यू कैन कंबाइन दिस टू क एंड ग. यः संसारमूलं जानाति स एव वेदवित् इति. पुनः एकवारं पठामि. यतोहि त्रीणि एव वाक्यानि अत्र करणीयानि. छन्दस् इति पदस्य वाक्यनिर्माणं कृतम् अस्माभिः. भगवद्गीतायाः छन्दः अनुष्टुप् इति एकं वाक्यं कृतम्. अथवा अश्वत्थवृक्षस्य पर्णं छन्दस्, पर्णानि छन्दांसि इति अपि वाक्यं निर्मातुं शक्यते. वेदविदिति पदेन वयम् एकं वाक्यं कृतवन्तः. यः वेदविद् भवति स एव अश्वत्थवृक्षं सम्यक् जानाति इति. भवता उक्तं यः संसारमूलं जानाति स एव वेदवित् इति. अस्मिन् वाक्ये द्वयोः पदयोः प्रयोगः तत्र दृश्यते. एवम् अस्माकम् अभ्यासः त्रयस्त्रिंशः अभ्यासः समाप्तः. इदानीं नूतनश्लोकः पञ्चदश अध्याये गीतायां श्लोकसङ्ख्या द्वितीयश्लोकः. अस्माकं तु 1:40 श्लोकः अस्मिन् पुस्तके. या पठ्यतां श्रीनिवास. या अधश्चोर्ध्वं प्रसुतास्तस्य शाखा गुणप्रवृद्धा विषयप्रवालाः. गुणप्रवृद्धा विषयप्रवालाः अधश्च मूलान्यनुसन्ततानि कर्मानुबन्धीनि मनुष्यलोके. पदच्छेदं करोमि. अधः च ऊर्ध्वं प्रसृताः तस्य शाखाः गुणप्रवृद्धाः विषयप्रवालाः अधः च मूलानि अनुसन्ततानि कर्म अनुबन्धीनि मनुष्यलोके इति. पुनः तस्यैव अश्वत्थवृक्षस्य अत्र वर्णनं क्रियते. आकाङ्क्षां तावत् पश्यामः. पदपरिचयं क्षम्यताम्. अधः च अव्ययम् ऊर्ध्वं बहूनि अव्ययानि. प्रसृताः विशेषण, परन्तु क्तान्तपदं क्तान्तं तत् प्रयोगः. तस्य तद् अत्र श्लोके पुल्लिङ्गः अथवा नपुंसकमपि भवितुम् अर्हति. शाखाः आकारान्त गुणप्रवृद्धाः विशेषणपदमस्ति. विषयप्रवालाः मूलानि अनुसन्ततानि कर्मानुबन्धीनि मनुष्यलोके. एवं पदपरिचयः अस्ति. आकाङ्क्षां तावत् पश्यामः. प्रसृताः स्प्रेड्. प्रसृताः मीन्स् स्प्रेड् औट् इति. काः प्रसृताः इति प्रश्नः. वाट् आर् स्प्रेड्? वाट् आर् स्प्रेड्? उत्तरं श्रीनिवास. शाखाः प्रसृताः. द ब्रांचेस् आर् स्प्रेड्. फस्ट्ली वी सेड प्रसृताः स्प्रेड्. वाट् आर् स्प्रेड्? ब्रांचेस् आर् स्प्रेड्. कीदृश्यः शाखाः? अत्र पश्यतु. कीदृश इति विशेषणस्य प्रयोगः क्रियते. वस्तुतः कीदृश इति पदमस्ति, परन्तु शाखा शब्द, यतोहि शाखा शब्दः स्त्रीलिङ्गकः अस्ति शब्दः, अतः कीदृश विशेषणस्यापि स्त्रीलिङ्गत्वं तत्र कीदृशी इति भवति स्त्रीलिङ्गे. कीदृशी, कीदृश्यौ, कीदृश्यः. नदी शब्दवत्. नदी, नद्यौ, नद्यः. कीदृशी, कीदृश्यौ, कीदृश्यः. अतः कीदृश्यः शाखाः. What type of branches?
Vishaya Pravalaha Shakaha. Shakaha means here the branches or the leaflets here, I mean branches which have sense objects. Vishaya Pravala for their leaflets. Pravala means leaflet. Vishaya means sense objects. Pravalaha. Vishayaha eva pravalaha atra. Vishaya pravalaha. Sense objects in the form of leaflets. Sense objects themselves are like leaflets of this and they are the shakas. Vishaya pravalaha shaka. Sense objects for their leaflets. Okay, next. Punascha kidrushyaha shaka. Again, what type of branches? Guna prabhuddhaha shaka. Gunaihi pravruddhaha. Grown strong by the gunas. Trigunas. Kasya shakaha. Of what branches? Branches of what? Tasya samsara rupa vrikshasya shaka. Tasya samsara rupa vrikshasya shakaha. The branches of that tree in the form of the material world. Tasya shakaha kutra prasutaha. The branches of that are spread where? Adaha prastutaha. Where are the branches of that tree are spread? Adaha prastuta. They are spread below. Adaha. Adabhage. Punascha kutra prastuta. Again, where are they spread? Urdhvam cha prastutaha. They are also spread above. Below and above. Anusantatani iti. Anusantatani means again successively spreading. Anusantatani. Kani anusantatani. What are successively spread? Mulani anusantatani. The roots are successively without any break spread. Kidrushani mulani. What type of roots are they? Karmanubandhi. See, they rooted. How they are rooted in Karmanubandhini mulani. These roots of this Ashwatth tree are connected to the karmas. Connected to the karmas. Karma anubandhini. Karmasu anubandhini. Karma anubandhini mulani. Tani eva mulani. Roots connected to the karmas. Mulani kutra anusantatani. Where are they spread successively? These roots. Mulani adaha anusantatani. These roots are spread successively below. Punascha kutra anusantatani. And more, where are they again spread? Manushya loke cha anusantatani. Manushya loke, in the human world, they are successively spread. Iti pada akanksha. Idanim anvayartham pashyama. Anvayam padu. तस्य गुणप्रवृद्धाः विषयप्रवालाः शाखाः अधः ऊर्ध्वं च प्रसृताः कर्मानुबन्धीनि मूलानि मनुष्यलोके अधः च अनुसन्धतानि. इदानीं तस्य वृक्षस्य गुणप्रवृद्धाः, of that गुणप्रवृद्धाः, grown by the trigunas, Vishaya Pravalaha Shakaha, the branches which have the Pravala means young shoots in the form of the sense objects, Adaha Urdhvam cha Prasutaha, and which are these branches and the leaflets are spread above and below. Karmanubandhini Mulani, and its roots are connected to the karmas. Manushya Loki Adahacha Anusandha, and they are successively spread in this human mortal world. That is the meaning here. Padartham Pashamaha. Tasya Samsara Gunapravruddhaha Vruddhim Gataha. Gunapravruddhaha Gunaihi Vruddhim Gataha. Guna Sthuli Krutaha. Guna Sthuli Krutaha. Sattvadivihi Gunaihi Pravruddhaha iti. Vishaya Pravalaha. Vishaya Rupankura Yutaha. Ankura. Ankuram nama tatra sprout. Tatra Pravala iti shabdam prayuktam na Pravala. Yeah, Pravalam. Napumsaka shabdam. Pravalam.
यंग स्प्राउट बड विषय प्रवालाः नाम विषय रूपांकुरयुताः इति शब्दादि विषय पल्लवाः शब्दादि विषय विषय नाम शब्द रूप रसगंधादि विषय स्पर्श शाखाः विटपाः विटपाः ब्रांचेस अधः अधोलोके नीचैः ऊर्ध्वम् ऊर्ध्वलोके उपरि च अपि च प्रसृताः व्याप्ताः कर्मानुबन्धीनि कर्म संबद्धानि अथवा कर्मानुसक्तानि कर्म अनुसक्तानि कर्मसु अनुसक्तानि फॉलोइंग दी कर्मास कर्मानुसक्तानि मूलानि वृक्षमूलानि मनुष्यलोके पृथिव्याम् अस्यां पृथिव्याम् अधः च अनुसंततानि प्रसृतानि अनुप्रविष्टानि अनुसंततानि नाम अनुप्रविष्टानि they have entered stretched or entered they have entered into भावार्थम श्रीनिवास तस्य संसार रूप वृक्षस्य सत्व रजस तमो गुणैः वृद्धिं गताः सांसारिक विषय रूपैः अंकुरैः युताः शाखाः अधोलोके ऊर्ध्वलोके सर्वत्रैव व्याप्ताः सन्ति. Okay, you can pause there. Tasya samsara rupa vrikshasya, of that tree in the form of the material world, sattva rajas tamo gunaihi, by the three gunas called sattva rajas tamas, vruddhim gataha, have increased, have been fattened by these three qualities. Samsarika vishaya rupaihi ankuraihi, and in the form of birds or sprouts, in the and it's buds in the form of sense objects. Ankuraihi yutaha shakaha, the branches are united with these sense objects in the form of the sprouts. Adaha loke, below the world, below human world. Urdhva loke, above the human world. Sarvatraiva, everywhere. Vyaptaha, santi, they have spread. They have been spread everywhere, below and above. स्वस्वकर्म संबद्धानि मूलानि अपि अधोलोके ऊर्ध्वलोके च सर्वत्र प्रसृतानि सन्ति. भूलोके स्वस्वकर्म संबद्धानि मूलानि, the roots which are connected to the karmas on the bhuloka. Adholoke, they are also in urdhvaloke, they are as well spread in the below and above worlds. Sarvatra prasutani, they have entered everywhere below and above, although they are relevant to the earthly people, but they have entered this way, that way, below and above. That is what Trishu lokeshu prasrutaha iti. Adharloke, bhuloke, ऊर्ध्वलोके अपि त्रिषु लोकेषु प्रसृताः इति तत्र सारांशः. अनन्तरं भावार्थम् एतदस्ति. Oh, I have explained this? Yeah. They are spread below and above. Let me check here in English, Srinivas. Below and above spread its branches, nourished by the gunas, sense objects, or its buds. Better you take leaflets. Sense objects are its leaflets, and below in the world of men stretch forth the roots. This is poetic translation. Okay, it's okay. Nidarsanamsham, Vyakarnamsham, Tatra Sapta, Saptamshaha Santi, Parantu Adau Vyakarnam. Sandhi, Srinivas, Adhaschordhvam, Visarga Gunasandhinasaha, Prasrutastasya. शाखा गुण प्रवृद्धा विषय प्रवाला. Again visarga sandhi, but here visarga lopa sandhi, strictly speaking. Adhascha visarga. So how important visarga sandhi? विसर्गस्य ओकारः, विसर्गस्य लोपः, विसर्गस्य सकारः, विसर्गस्य रेफादेशः, एवं रूपेण बहूनि रूपाणि तत्र विसर्गसन्धेः. समा इदानीम् अधश्च मूलान्यनुसन्ततानि यणादेशस्य कर्मानुबन्धीनि सवर्धिरसन्ति. समासाः इदानीं
पंच चत्वारः गुणप्रवृद्धाः गुणैः प्रवृद्धा गुणप्रवृद्धा तृतीय तत्पुरुषः ताः गुणप्रवृद्धा. सो गुणैः प्रवृद्धाः गुणप्रवृद्धाः तैः गुणैः ताः ताः इति किमर्थं यतोहि शाखा तत्र विशेष्यपदमस्ति. शाखा शब्दस्य विशेषणानि एतानि. अतः ताः इति. शाखा शब्द आकारान्त स्त्रीलिङ्गशब्दः खलु. विषयप्रवालाः विषयाः विषया एव प्रवालाः यस्याः सा विषयप्रवाला बहुव्रीहि ताः पुनः. सो विषयशब्दः पुल्लिङ्गशब्दः. विषयः विषयौ विषयाः. अत्र विसर्गसन्धि अस्ति. विषया एव इति प्रवालाः. The sense objects are themselves the shoots or sprouts. Yasyaha sa, that which has the sense objects as the objects, that is called Vishaya Pravala Bahuritaha. Those things. Okay. Karmanubandhini. कर्मणि एव अनुबन्धीनि कर्मानुबन्धीनि कर्मधारयः. कर्मणि एव कर्मसु एव अथवा बहुवचनं स्वीकरोतु. कर्मणि कर्मसु एव अनुबन्धीनि. Connected towards the action, to the karma. Karmani into the action, connected to the action. Karmani eva anubandhini. Karma anubandhini karmadare. Ante manushaloke. Manushanam tasmin manushaloke. Manushanam lokaha manushaloke. तस्मिन् इदानीं कृदन्तान् पश्यामः. प्रसृताः प्र सुरु इति धातुः क्तान्तं. प्रवृद्धाः प्र धातुः क्तान्तं. प्रवालाः वल इति धातुः निच् इति प्रेरणार्थे अच् इति प्रत्यय. वलति संवरणे वल इति धातुः अस्ति. टु कवर्. वल टु कवर् and to move also. Samvarane samcharane. Samvarane samcharane vala. Anusantatani. Iti upasarga dhatuh. Upasarga dvayam atra asti. Anu sam tan iti dhatuh ktantam. Anusantatani. Punaha anubandhini. Anu iti upasarga bandhini dhatuh nini iti pratyaya. Anubandhin, anubandhi. What is the meaning of this dhatu? Tanu to spread. Tanoti. Tanuhu. Tanuhu. Tanoti iti tanu. Because this spreads from, you are a spread of your parents. Your children are spread from your body. Tanoti atmanam. Tan. So it spreads. Therefore, it is tanuhu. So, that is why Gita says that Upanishad Acharyaya priyam dhanam ahrutya prajatantum ma vyavachetsi. Veda tells us, that is the convocation address in the Upanishad. Acharyaya priyam dhanam ahrutya. After giving his tuition fees, whatever suitable to you and your guru, prajatantum ma vyavachetsi. Don't break the prajatantu. Prajatantu means the fiber of your children, the continuity of your family. Don't break. That means get married. Prajatantum ma vyavachetsi. Satyam vada dharmam chara acharya. There this instruction comes. Okay, next is Abhyasa only. I was about to tell you, you asked me. Anubandhini. Understand this. This is Napumsaka. Anubandhini, Anubandhi, Anubandhini, Anubandhini, Anubandhi, Anubandhini, Anubandhini. Like our Ikaranta Napumsaka Linga Shabda, if you remember. Dadi, Dadini, Dadhini, Shuchi, Shuchini, Shuchini. Getting? This is adjective. Visheshana padamasti. So what is it adjectival to?
Mulani. This is adjectival to Mula Shabda here. Mulani. Anubandhi, Anubandhini, Anubandhini. Anubandhini. You remember this? What we studied? Dadi, Dadi, Dadini, Dadhini. One Dvivachana Haswa, Bahuvachane Dirgha. Anubandhini, Bandhini, Bandhini, Anubandhi. Atra Samikaranam, correction is required. Chatur Trimshaha Abhyasa. 34th Srinivas Slokaha Eka Chatvarimshaha Vigraha Vakyam Lekhaniyam. Okay, one is shown to you. Trutiya Guna Pravruddhaha. Why Gunena is given? No, Gunai is better. You can take it in Ekavachana, but not suitable. Okay, Gunena. Because the following are suitable for Ekavachana. That is why he has given. The following samasas. Dhana Pravruddhaha. You can also give their Bahuvachana also. Dhana, but we give collective Ekavachana only. In collective sense, singular comes. Dhanena. Dhanadyaha. Dhanena adyaha. Pravruddhaha. Artha siddhaha. Arthena siddhaha. Artha siddhaha. Hasta likitaha. Yeah, of course. We write with one hand. Then Ekavachana is only. Otherwise, you can't put here Astaihi likitaha. Astena likitaha. Asta likitaha. Nakha bhinnaha. Bhinna is broken. Vida dhatu. Tanta. Nakaihi bhinnaha. Or it can be nakhena also. One, you can't break anything with one nail. Nakhaihi bhinnaha. Nakha bhinnaha. Sarvatra trutiya tatpurushaya. Yadi shabdaha ekavachane bhavati athava bahuvachane va bhavati. Idanim karma dharaya. Karma anubandhini. Karmani eva anubandhini. Karma iti karma anubandhini. Karma dharaya samasa. Jnana anubandhini. Jnana eva. Jnane eva anubandhini. Jnana shabda akaranta napumsakalinga. Forgetting. Srinivas, karma shabda is nakaranta. Therefore, saptami karmani. Jnana shabda. Next one. Jnananubandhini. Jnane. You are absent-minded today. You are not getting it. This is saptami ekavachana, karmani. Yeah. So what is the saptami of jnana shabda? Now you are getting. Jnane. So then if you apply that rule, Sandhi rule, Jnana eva. Jnana eva. Not a. We studied Lopaha Shakalyasya. Last class. Jnana eva anubandhini. Got it? Sandhi. Otherwise, just follow. Jnane eva anubandhini. Karmadhare. Then vachana anubandhini. Vachane eva. Vachana eva anubandhini. Bhava anubandhini. Bhave anubandhini. So all are saptami here. See, these three above are trutiya. Tatpurusha. Trutiya. Tatpurushas. This is karmadharaya. Eva is there. But words are put in saptami here. Dvitiyamshaha visarga sandehe pancha udharani. Oh, he wants you to give. So many you can get. Why 5, 10 also you can give. From the sloka you can pick up. Adascha, one is there. Urdhvascha is there. Adascha. No, not there. Urdhva is there. Urdhvascha. Urdhvamcha is there. Adascha is already given by him. Prasrutastasya. Srinivas.
प्रसृतास्तस्य. In this sloka only, prasrutastasya, one. Prasrutaha tasya. Gunapravruddha. No, that is not. Where is Visarga Santi there? That is a samasa. So you go to previous sloka once. You can get there. What is he asking? Visarga Sandhi Pancha Udaharani. Oh. Not right. Shakha. Here is one more, Srinivas, we are forgetting. Shakaha guna pravruddhaha. Visarga Lopa. Whatever it is, Visarga Sandhi. Shakaha guna pravruddhaha. Two we have done. Two more. Because one he has done already. Yeah. Oh, again, guna pravruddhaha vishaya pravalaha. One more Visarga Sandhi. Guna pravruddhaha vishaya pravalaha. So, three over. One more. Adasya he has given. No, one more is not possible. In this has come 2 times. 2 times, huh? Yes. Yes, you can take Adasya. So just repeat, Srinivas. Prasrutaha tasya. Kha, that is ga is shakhaha guna pravruddhaha. Nga is guna pravruddhaha vishaya pravalaha. And adhaha plus cha adhascha. So evam rupena chatvaraha visarga sandayah tatra sandhi asminneva sloke chaturtrimshattame sloke. Tritiya amsha Srinivas. Slokat yatha nirdishtani padani likatha. Okay. What is he wanting? Avyaya padani. Adaha cha urdhvam. Yes. Cha urdhvam. Adaha cha urdhvam. So cha iti padam avyayam, urdhvam iti padam avyayam, adha iti padam api avyayam. Krudantaha pravruddhaha pravalaha anusantatani anubandhini. One more is not there, I think. No. Krudantas only 5, Srinivas. 3, 4, 5. Even the book has given 5. Where should we get 61 from? Prasrutaha, pravruddhaha, and what else we say? Pravalaha, Mulani, Anusantatani, Anubandhini. Okay, forget about it. Okay, let us go to Prathamanta Padam. How many? 3. Mulani. Yes. Anusantatani. Yes. Karmanubandhini. Yes. Anubandhini, karma anubandhini or anubandhini. So repeat it. Mulani anusantatani. Mulani ti ekam prathamanta padam. Anusantatani dvitiyam. Karma anubandhini ti trutiyam prathamanta padam asti. Chaturthamshaha shabda rupam purayata. Srinivasa, one is given for you. Anubandhin, anubandhi. That is what. Now you can have this. Look. Anubandhi, anubandhini. No, anubandhi, anubandhini, anubandhini. So, dirgha shifting here. Similarly, upayogin.
उपयोगी उपयोगी उपयोगिनी उपयोगिनी उपयोगिनी. He has given that plural. Then sthayin. Sthayi. Sthayi. Stationary, fixed. Sthayi, sthayini. Sthayini. Yeah, that is it. Oh, he has given both. Only sthayi you have to do. So repeat the blanks. Upayogini. Sthayi, that's all. Sthayi means stable, stable. Upayogini, useful. Anubandhini, what follows. So, Panchamamshaha, Srinivas. Visheshanam, Vishesham va likata. Now, only two words. Guna pravruddhaha vishaya pravalaha iti padadvayam visheshanattvena prayuktam. Asya vishesham kim? Shakhaha. That's it. So, guna pravruddhaha vishaya pravalaha are adjectival to the noun shakhaha. Shakhaha is the answer, right? Good. Then, मूलानि इति विशेष्य पदमस्ति. विशेषणं किम् अस्य पदस्य? अनुसन्ततानि. अनुसन्ततानि एकं पर्याप्तं. One is sufficient. अनुसन्ततानि मूलानि. Oh, this is very simple exercise. Part 6th. षष्ठांशः प्रश्नानाम् उत्तरम्. Okay. Sloke in the poem Shakhaha Kasya Uktaha, of what shakas are described in this poem? Kasya. No, Srinivas. Sloke Shakaha iti Kasya Uktaha. Ashwathasya. Yes, you should answer Ashwathasya. Sloke Shakaha Ashwathasya Uktaha. So, Adhaha Kani Anusantatani. What are spreading below? Mulani. Kani Mulani. See, the question is also giving you a clue. Kani Mulani. Vishaya Pravalaha Kasam Visheshanam. Of what is this Vishaya Pravala adjectival? No, Srinivas. Kasam. Watch the Prashna. Kasam. Strilinge asti. Kasyaha kayoho kasam. Kasya kayoho kesham. Pullinge napumsake samana rupani bhavanti kalu. Makaranta kim shabdasya. Srinivas. Ekavaram smaratu. Makaranta मकारांत शब्दः किम शब्दः पुल्लिंगे कह कौ के किम कौ कम कौ कान केन काभ्याम कैहि कस्मै काभ्याम केभ्यः कस्मात् काभ्याम केभ्यः कस्य कयोः केशाम कस्य कयोः केशाम कस्मिन् कयोः केषु इति भवति. नपुंसकेपि समानरूपाणि भवन्ति तृतीयातः सप्तमी पर्यन्तं. केवलं तत्र भिन्नानि रूपाणि प्रथमायां द्वितीयायां. किम के कानि तत्रापि यानि रूपाणि प्रथमायां भवन्ति तान्येव द्वितीयायां भवन्ति नपुंसकलिङ्गे. स्त्रीलिङ्गे का के काः कां के काः पुनः कया काभ्यां काभिः कस्यै काभ्यां काव्यः कस्याः काभ्यां काव्यः पुनः कस्याः कयोः कासाम्. अत्र पश्यतु पुस्तके कस्याः कयोः कासाम् इति षष्ठी बहुवचनम्. I had to revise your pronominal because you keep forgetting. Without pronouns you cannot understand any sloka. So kasam is an adjectival to shaka shabda. Shaka is strilinga. Shaka is strilinga. Therefore kasam is strilinga. So shakhanam. Kim uttaram? Shakhanam. Vishaya pravalaha शाखानाम विशेषणम इति. Got it? No?
So what is important here in this kind of exercise, go by the questioning pronoun. Ante shakaha, there is a mistake, clear cut mistake. Kaihi should have been come, the printing mistake, kaihi, kehi. There is no kehi in Sanskrit. To my knowledge, it is not there. It may, I don't know. The simple mistake, kaihi instead of kaihi, kehi is printed. Srinivas. Shakaha kaihi pravruddhaha. Please make a correction here. It is not kehi, kaihi. Gunaihi. That's it. So we did the correction also here. Antimamshaha bhavataha bhavate atyantam rochate. You like this very much. So you can make the Vakya Nirmana. Prasruta. Prathamam padam asti prasruta iti. Spread. Atankavadi bijani sarvatra prasrutani. Pruthivyam sarvatra prasrutani iti ekam mattaha ekam vakyam evam agacchati. Atankavada bijani loke sarvatra prasrutani santi. The seeds of terrorism are spread in the world everywhere. Isn't it? So that is a very up-to-date sentence, not a classical sentence, but modern sentence. Yeah, pravala. Akashe meghaha prasrutaha. Yes. Yeah, good. Akashe, idanim akashe Hyderabad nagare sarvatra meghaha prasrutaha. Yes, now in Hyderabad everywhere clouds are spread. Good. Meghaha prasrutaha. Pravala. Ayam shabdaha pullinge asti napumsake api asti. Dvilingakaha ayam shabdaha. This is bi-gender, bilingual. Bilingual word it was. Pravalaha pravalam. Vasanta kale pravalani bahuni drishyante. Sarvatra pravalani drishyante. Shoots. Vasanta kale. Vasanta kale vriksheshu pravalaha bhavanti. That is one sentence. Pravalani bhavanti athava pravalaha bhavanti. You can make a pullinga prayoga napumsak. Then ga is karman, karman shabda. Karma karmani, karmani iti. कर्माणि एव मनुष्यस्य सुख दुःख हेतुः हेतवः. कर्म एव, इफ यू टेक एकवचन, कर्म एव मनुष्यस्य सुख दुःखयोः हेतुः कारणम् इति. कर्म एव कारणम्. ऊर्ध्वम् अव्ययम्. You can take a contextual sentence here. Asya samsara vrikshasya मूलानि ऊर्ध्वमपि प्रसृतानि अनुसंततानि प्रसृतानि. अस्य संसार वृक्षस्य मूलानि ऊर्ध्वमपि प्रसृतानि सन्ति इति अन्यद् वाक्यं. श्रीनिवास, you want me to write? Yeah. Anything from part point 1? No, nothing to write now. No, only 7. Yeah. Exercise number
30. Correction. Yes. But 25 is given. Oh, okay. After correction. Part 7. Yeah. Ka prasruta. भवतः वाक्यं स्वीकरोमि. आकाशे मेघाः प्रसृताः. इति एकं सरलं वाक्यमस्ति. मया उक्तम् आतङ्कवाद, पुनः एकवारं कथयामि. आतङ्कवादमूलानि बीजानि, आतङ्कवादमूलानि लोके सर्वत्र प्रसृतानि इति मया उक्तं. तत् केवलं वदामि, न लिखामि. ख प्रवाल. वसन्तसमये, वसन्तकाले वृक्षेषु प्रवालाः और प्रवालानि भवन्ति, दृश्यन्ते. कर्म एव सुखदुःखयोः सुख दुःखयोः हेतुः और कारणम्. ग अस्य किमुक्तम् अस्माभिः? व्हाट वी सेड? संसार व्हाट सेंटेंस वी सेड? संसार वृक्षस्य नो अस्य लोकस्य ऊर्ध्वं. I don't know what I said. You can make. Okay. पुण्यफलेन वदतु. पुण्यफलेन ऊर्ध्वं गच्छति. ऊर्ध्वलोकं प्राप्नोति. न ऊर्ध्वम् इति शब्दस्य प्रयोगः करणीयः तत्र अव्ययस्य. अतः संसारवृक्षस्य ऊर्ध्वम् अस्य लोकस्य ऊर्ध्वमपि संसारवृक्षस्य मूलानि प्रसृतानि. ऊर्ध्वमपि प्रसृतानि. ऊर्ध्वम् अधश्च. एकवारं पठतु.
इत्यस्मिन् का प्रसृता प्रवाल वसन्तकाले वृक्षेषु प्रवालानि कर्मन् कर्म एव सुखदुःखयोः हेतुः कारणम् ऊर्ध्वम् अस्य लोकस्य ऊर्ध्वमपि संसारवृक्षस्य मूलानि प्रस्तुतानि। यथा अयं संसारवृक्षः तथा मम लेखनमस्ति श्वेतफलके अधो अधो गच्छति। I don't know why it is going down. Okay. समय अस्ति खलु? श्लोक नूतनश्लोकद्वयमस्ति। श्लोकपठितं श्लोकद्वयमस्ति अत्र। तृतीयः चतुर्थः पंचदशमे अध्याय। न रूपमस्येह अस्येह ततोपलभ्यते नान्तो न चादिर्न च सम्प्रतिष्ठा नान्तो न चादिर्न च सम्प्रतिष्ठा अश्वत्थमेनं सुविरूढमूलम् असंगशस्त्रेण चित्वा सतपदं तत्परिमार्गितव्यम् यस्मिन् गता न निवर्तन्त भूयः तमेव चाद्यं पुरुषं प्रपद्ये यतः प्रवृत्तिः प्रसृता पुनः पठतु तमेव चाद्यं पुरुषं प्रपद्ये यतः प्रवृत्तिः प्रसृता पुराणी पदच्छेदं न रूपम अस्य इह तथा उपलभ्यते न अंतः न च आदिः न च संप्रतिष्ठा अश्वत्थम् एनं सुविरूढमूलम् असंगशस्त्रेण दृढेन चित्वा ततः पदं तत्परिमार्गितव्यं यस्मिन् गताः न निवर्तन्ति भूयः तम एव च आद्यं पुरुषं प्रपद्ये यतः प्रवृत्तिः प्रसृता पुराणी इति श्लोकद्वयस्य पदच्छेदः अयं। पदपरिचयं तावत् कुर्मः। न अव्ययं रूपम् अस्य मकारान्त पुल्लिङ्गे नपुंसके अपि अस्य अस्य एव भवति। इदानीं मया लिखितं खलु अत्र अस्य लोकस्य इति। पुनः इह अव्ययं तथा उपलभ्यते दिस इज इन पैसिव वॉइस न अव्ययं अन्तः न च द्वे अपि अव्यये न इति अव्ययं च इति अव्ययं आदिः न च पुनः संप्रतिष्ठा अश्वत्थम् एनम् एकवचनं सुविरूढमूलम् असंगशस्त्रेण तृतीय एकवचनं दृढेन चित्वा वस्तुतः तत्र त्वान्तं धातुम् अनन्तरं पश्यामः कः धातुः अत्र मिलितः अस्ति ततः पदं तत् दकारान्त प्रथम एकवचनं परिमार्गितव्यं यस्मिन् यद् गताः न अव्ययं निवर्तन्ति तकारान्त I don't know why it is given like this. It is a kriyapada. Why is
किमिति दत्तं विशेषणत्वेन तकारान्त नपुंसकलिङ्ग no Nivartanti, actually this is Arsha Prayoga, I suppose. Nivartante is there. But I have seen commented, because that is written Rishi Prayoga, we cannot say it is wrong, but our Laukika Sanskrit, it is corresponding to Nivartanti, written. How can Nivartante Kriyapadam be Takaranda Napumsakalinga? Okay, leave it, that's not a one. Buhuyaha avyayam tam evacha avyay adyam purusham akaranta pullinga prapadye निवर्तन्ति इति नी इति धातुः वृत्त इति नी इति उपसर्गः वृत्त इति धातुः लट् प्रयोगः प्रथमपुरुष बहुवचने अस्ति निवर्तन्ते इति भवति परन्तु आर्षप्रयोगः अस्ति खलु निवर्तन्ति इति अनन्तरं पश्यामः यतः प्रवृत्तिः प्रसृता पुराणी अत्र एव स्थापयामः शुभं भूयात्।